Il a souillé le sang qu'il avait nourri, laissant derrière lui une cousine brisée, une tante éteinte, et 2 enfants marqués par une honte qu'ils n'ont jamais choisie. Les années ont passé, mais la terre n'a jamais avalé leurs secrets. Sous le baobab, on entend encore la voix de Yoro supplier le vent de pardonner ce que le sang n'a jamais pu laver. La maison du silence. La grande concession de Boubacar est posée au bout du village, à l'ombre d'un vieux baobab. La cour poussiéreuse est toujours balayée à l'aube par Khadija, sa femme, qui garde ses secrets comme on cache un bijou dans un coffre brisé. À l'intérieur, on entend souvent le tonnerre de la voix de Boubacar, un homme à la barbe blanche, fier, respecté, mais redouté de ses proches. Yoro, son neveu, s'affaire dans la cour. Il balaie sans conviction, jette des regards furtifs vers la grande porte de la chambre principale. Depuis qu'il vit ici, après la mort de son père, frère de Boubacar, Yoro est un intrus et un fils adoptif à la fois. Il rêve de liberté, de quitter ce village où tout se sait. Mais pour l'instant, il est coincé entre les ordres de son oncle et les sourires voilés de sa tante. Ce soir-là, après le dîner, la tension éclate. Boubacar frappe du poing sur la table en bois. Où est l'argent que je t'ai confié pour vendre les chèvres? Yoro baisse les yeux. J'ai payé des dettes, mon oncle. Je comptais tout te rendre après la vente au marché de la semaine prochaine. Des dettes? Tu crois que je t'ai recueilli pour couvrir tes bêtises? Les murs vibrent. Nafi, la fille de Boubacar, observe en silence depuis l'ombre du couloir. Elle serre sa natte entre ses doigts, le cœur battant. Yoro la regarde, juste un instant leurs regards se croisent, fuyant, mais une braise s'allume. Khadija, assise près du foyer, soupire, la main sur sa tempe. Elle s'approche, pose la main sur l'épaule de son mari. Boubacar, ça suffit. On ne va pas réveiller tout le village. Yoro est jeune, il peut réparer ses erreurs. Boubacar la repousse d'un geste brusque. Tais-toi, Khadija. Tu le défends toujours. Ce garçon va nous apporter la honte. Yoro quitte la pièce, claque la porte de la cour. Dans l'obscurité, il s'assoit sous le baobab, regarde la maison. Ses lèvres tremblent. Il murmure. Je ne suis pas un chien. Un jour, vous me respecterez. Derrière la fenêtre de la chambre, Khadija le regarde. Son foulard glisse de sa tête. Ses yeux brillent d'un éclat que même elle ne comprend plus vraiment. Dans cette maison du silence, chacun serre dans sa poitrine ce qu'il ne dira jamais. Sous la lumière des lampes. Le village est en fête ce soir-là, un mariage réunit tout le monde sur la grande place sablonneuse. Les femmes dansent, les hommes tapent dans leurs mains, les enfants courent sous les guirlandes de lampes à pétrole. Dans la foule, Nafi marche à pas discrets, ses bracelets teintent à peine. Elle cherche Yoro du regard. Elle le voit près du stand de thé, seul, les yeux fuyants. Elle s'approche, la voix timide. Yoro, pourquoi tu restes là? Viens danser. Il hausse les épaules, sans la regarder. Je ne suis pas d'humeur, Nafi. Laisse-moi. Nafi déglutit, hésite. Puis elle s'assoit à côté de lui, sur une natte posée derrière les tam-tams. Mon père t'a encore grondé? Yoro se tourne vers elle, ses yeux sombres brillent sous la lueur tremblante des lampes. Ton père? C'est ton père. Moi, je ne suis rien ici. Juste un poids qu'il traîne comme un chien galeux. Nafi pose sa main sur la sienne, sans réfléchir. Un geste tendre, dangereux. Ne dis pas ça. Moi, je ne pense pas ça. Tu sais que tu comptes pour moi. Leurs doigts se frôlent. Les cris et les chants résonnent autour d'eux, mais ils n'entendent plus rien. Yoro lève la tête, scrute la piste de danse. Khadija, sa tante, les regarde de loin, figée comme une statue. Leurs regards se croisent, Yoro sent un frisson, mélange de honte et de quelque chose de plus sombre qu'il n'ose nommer. Nafi serre sa main. Viens, on va marcher un peu. Il s'éloigne de la fête, dans un sentier à l'écart, bordé de manguiers. Là, sous les étoiles, Nafi s'arrête, son souffle court. Yoro, si un jour tu pars, tu m'emmèneras avec toi? Il la regarde, sa cousine, son sang, sa faute avant même qu'elle n'existe. Mais dans la moiteur de la nuit, ses mains se posent sur ses joues brûlantes. Tais-toi, Nafi. Elle sourit, ferme les yeux. Elle ne sait pas ce qu'elle abandonne ce soir. Le baiser est maladroit, tremblant. Mais sous la lumière des lampes, leurs ombres se confondent. Au loin, Khadija, revenue sur leurs pas, les voit. Un cri monte dans sa gorge, mais elle l'avale. Elle rentre seule, le foulard serré contre ses lèvres. Son ventre se noue d'un désir interdit qu'elle-même ne comprend pas. Dans le village, la musique continue. Mais dans l'obscurité, un secret vient de naître. Et les lampes, elles, vacillent comme pour avertir. Le premier mensonge. Les jours passent. Le vent sec balaie la cour de la maison de Boubacar. Les femmes du quartier commencent à murmurer sur le silence de Nafi. Elle ne rit plus. Elle ne court plus sous le grand manguier. Elle passe ses journées enfermée, assise sur une natte, le regard perdu. Dans la petite cuisine de Banco,
Khadija observe sa belle Nafi. Elle devine ce qui se trame. Une nuit, après avoir entendu Nafi vomir derrière la case, Khadija la suit dans l'ombre. Elle la trouve recroquevillée derrière le vieux puits. Nafi, qu'est-ce que tu caches? Dis-moi la vérité, fille de ma chair. Nafi tremble, ses larmes coulent. C'est Yoro? Maman, je vais avoir son enfant. Un long silence. On dirait que même la brise s'arrête. Khadija sent un feu monter dans sa poitrine. Elle gifle Nafi, mais c'est elle-même qu'elle frappe dans son cœur. Elle attrape sa fille par les épaules. Si ton père apprend ça, il nous enterrera vivantes, toi et moi. Khadija n'endort pas de la nuit. Ses pieds la portent jusqu'à la cour, où Yoro dort à même la natte sous le baobab. Elle le secoue violemment. Réveille-toi, serpent. Tu as souillé ma fille. Yoro ouvre les yeux, surpris, honteux, furieux à la fois. Je l'aime, Khadija. On va partir, je vais l'épouser loin d'ici. Elle rit, un rire cassé. T'épouser? Et laisser le vieux Boubacar mourir de honte? Tu veux nous tuer tous, c'est ça? Khadija se penche. Ses yeux brillent d'une fièvre étrange. Sa main effleure la joue de Yoro. Si Boubacar découvre ça, je jure qu'il te coupe la gorge. Mais si tu me promets de garder le secret, de nier tout, je peux arranger les choses. Yoro se fige. Le contact de la main de Khadija le brûle plus qu'un coup de fouet. Elle s'accroupit à côté de lui, sa robe légère glisse sur sa peau nue. Tu n'es pas un enfant, Yoro. Tu es un homme maintenant. Tu sais ce que veulent les femmes abandonnées. Elle pose sa main sur sa nuque. Lui, comme possédé, n'a même plus la force de reculer. La lune les éclaire, témoin muet de la chute. Un soupir déchire la nuit. Un soupir de honte, un soupir de pouvoir. Au petit matin, Khadija se lave longuement sous le grand baobab. Elle prie à voix basse. Que Dieu me pardonne. Que Dieu ferme la bouche de ma fille. Que Dieu ferme la bouche de ce démon. Dans la grande salle, Boubacar boit son thé. Il interroge Nafi du regard. Tu es malade, ma fille? Elle baisse la tête, les mains tremblantes. Non, père. Juste un peu de fatigue. Khadija ment à son tour. C'est l'air sec, Boubacar. Ne t'inquiète pas. Le premier mensonge est dit. Mais il nourrit déjà cent autres. Les cendres et le feu. Le vent de l'hivernage souffle dans la cour. Les voisins, qui ont l'œil partout, commencent à chuchoter. La fille de Boubacar a pris du ventre. Elle ne sort plus, elle cache son visage. Et Yoro, on ne le voit plus dormir au même endroit. Boubacar, lui, sent l'attention. Un soir, il frappe du poing sur la table. Qu'est-ce qui se passe dans cette maison? On dirait qu'un djinn nous a jeté un sort. Khadija baisse les yeux, remue lentement le mil en marmonnant une prière. Nafi, assise au fond de la pièce, garde ses mains croisées sur son ventre qui s'arrondit. Le lendemain, Khadija décide de prendre les devants. Elle rejoint Yoro derrière le vieux grenier à arachides. Il est là, recroquevillé, le visage marqué par des nuits sans sommeil. Yoro, écoute-moi bien. Tu vas dire que Nafi a fauté avec un garçon du village. Mais pas toi. Jamais toi. Yoro la regarde, ses yeux rouges. Pourquoi tu me protèges? Khadija s'approche, touche son torse comme une vipère caresse sa proie. Parce que tu portes aussi mon secret, Yoro. Si tu parles, je parle. Et ce sera le feu pour nous deux. Yoro secoue la tête. Il murmure, presque à lui-même. Tu es ma tante? Tu devrais être mon refuge. Elle rit, un rire sans joie, brisé par trop de nuits sans tendresse. Ton refuge? Non, Yoro. Je suis ta malédiction. Pendant ce temps, Nafi rêve. Dans sa chambre, elle brode un petit bonnet blanc. Elle murmure pour son enfant à venir. Mon fils, un jour ton père viendra nous chercher. On partira loin? On sera une vraie famille. Mais au village, la rumeur grandit comme un feu dans la brousse sèche. Les femmes rient sous cape quand Nafi passe. Un soir, au puits, une voisine lance. Fille de Boubacar, ton enfant aura quelle tête? Un serpent ou un chacal? Nafi, humiliée, rentre en larmes. Elle se jette aux pieds de Khadija. Maman, je ne peux plus mentir. Je veux dire la vérité à père. Khadija la gifle si fort qu'elle saigne de la lèvre. Tu oserais me tuer, petite idiote? Si ton père apprend ça, il nous brûlera toutes vives. Cette nuit-là, le foyer de la famille Boubacar fume sous la marmite, mais à l'intérieur, tout est déjà en cendres. Et le feu n'a pas encore tout consumé. La vérité au bord du puits. Les jours se répètent, étouffants. Le soleil tape dur sur la concession de Boubacar. Le vieux patriarche n'a plus de patience. Ses chèvres tombent malades, ses champs sont secs, et surtout, le regard des voisins brûle plus fort que la chaleur de midi. Une nuit sans lune, Nafi, le ventre déjà lourd, s'éclipse de sa chambre. Pieds nus, elle avance vers le vieux puits au fond de la cour, le seul endroit où elle se sent encore proche de sa mère morte, la première épouse de Boubacar.
Elle se penche, murmure à l'eau noire. Maman, prends ma honte. Prends ma honte avec toi. Mais derrière elle, une main se pose sur son épaule. Boubacar, le regard voilé par le soupçon, l'a suivi. Nafi, que fais-tu là, seule, à cette heure? Elle sursaute, tremble. Ses mots sortent, brisés. Père. Je dois te dire. C'est Yoro. C'est lui le père de mon enfant. Le silence est plus lourd que la terre. Boubacar, figé, cligne des yeux. Ses lèvres tremblent. Que as-tu dit? Nafi recule, trébuche presque. Il m'a dit qu'il m'aimait. Qu'il m'épouserait. J'ai cru. J'ai cru. Un cri rauque éclate de la gorge de Boubacar. Il lève la main, gifle sa fille si fort qu'elle s'affaisse contre le muret du puits. Ma propre nièce. Mon propre sang. Et cette vipère de Khadija, elle savait? Khadija, alertée par les cris, accourt, les cheveux défaits, le pagne mal noué autour de la taille. Elle s'interpose. Boubacar, écoute-moi. Laisse-la. C'est une enfant, elle a été trompée. Boubacar crache au sol, les veines gonflées à la tempe. Et toi, maudite femme? Tu savais? Il s'approche d'elle, la dévisage. Un doute, soudain, griffe son esprit comme une lame. Dis-moi. Et toi? Ce ventre qui s'arrondit aussi? Khadija blêmit. Ses mains se posent sur son ventre par réflexe. Trop tard. C'est de toi, Boubacar. Tu ne te rappelles pas cette nuit? Mais ses yeux évitent les siens. Et dans ce silence-là, tout s'effondre. Boubacar s'agenouille au bord du puits. Il se prend la tête entre les mains. Sa barbe blanche s'humidifie de larmes qu'il n'admet pas. Mon sang est maudit? Mes morts me maudiront. Vous m'avez enterré vivant. Nafi rampe vers lui, tente de saisir sa main. Père, pardonne-moi. Il la repousse brutalement. Ses lèvres murmurent. Que le puits emporte ma honte. Que l'eau enterre vos péchés. Sous la brise froide de la nuit, les cris étouffés de la famille se mêlent aux grenouilles. Et dans le village, on jure plus tard avoir entendu le puits soupirer. L'exil. Depuis cette nuit où la vérité a éclaté, la concession de Boubacar est devenue un tombeau ouvert. Les voisins, d'abord silencieux, se mettent à chuchoter plus fort que les oiseaux du matin. Les enfants du quartier se moquent de Nafi quand elle passe, cachant son ventre sous un grand pagne trop large. Boubacar, lui, ne dort plus. Il tourne en rond, sa canne frappant le sol de la cour, son ombre plus maigre chaque jour. Sa barbe autrefois fière est tachée de bave séchée. Parfois, il s'arrête devant le puits, les lèvres tremblantes, comme s'il voulait sauter. Un après-midi de marché, il rassemble tout le monde sous le manguier au milieu de la concession. Sa voix claque, froide. Aujourd'hui, je vous chasse. Khadija serre son ventre rond. Ses yeux cherchent une once de pitié dans le regard de son mari, il n'y a que du vide. Toi, Khadija. Va où tu veux. Mais pas ici. Pas sous mon toit. Elle baisse la tête. Elle a voulu défendre sa fille, elle a voulu couvrir ses propres fautes, maintenant, la poussière l'attend. Puis Boubacar se tourne vers Nafi. Ses lèvres tremblent, sa voix se brise. Toi, je te maudis pour ta faiblesse. Tu es ma fille, mais plus jamais je ne te verrai. Va rejoindre la famille de ta mère. Qu'il porte ta honte. Nafi tombe à genoux. Son ventre l'attire, ses larmes aussi. Père, laisse-moi au moins rester jusqu'à ce que j'accouche. Il tourne le dos. Sa canne frappe le sol plus fort. Disparaît avant la nuit. Sinon, c'est moi qui te maudirai à voix haute devant tout le village. Et puis, son regard tombe sur Yoro, qui se tient à l'écart, adossé au vieux mur en banco. Boubacar s'avance vers lui, les yeux injectés de sang. Toi, je ne vais même pas te tuer. Je vais te laisser vivre avec ton péché. Il lui crache au visage. Pars. Loi. Ne pose plus jamais tes pieds ici, démon. Si je te vois encore dans ce village, je te jure sur les os de mon père, je te tranche la gorge moi-même. Khadija rassemble ses quelques affaires dans un vieux baluchon. Elle attrape un pagne, un collier offert par sa mère. Pas plus. Nafi, elle, s'effondre près du seuil. Elle regarde sa chambre vide, le petit bonnet qu'elle brodait pour son bébé est resté là. Elle veut le prendre. Boubacar claque la porte. Laisse-la là. La honte ne part pas avec toi, elle est déjà dans ton sang. Au coucher du soleil, Khadija part seule, ses sandales traînant la poussière. Elle ne se retourne pas. Nafi, elle, s'en va à pied vers la case de sa grand-mère maternelle, à 2 villages plus loin, la main posée sur son ventre. Personne ne l'accompagne. Yoro, quant à lui, disparaît dans la nuit, un vieux sac sur l'épaule. Il quitte la terre rouge de la concession comme un fugitif, sans savoir où poser sa tête, sans savoir que ses pas ne trouveront jamais de refuge. Derrière eux, la maison de Boubacar reste debout, mais vide de chaleur. Le vieux patriarche s'assoit sous le baobab, fixe le puits, et murmure. Que Dieu me pardonne. Ou qu'il m'achève vite. Les enfants du péché. Les années passent,
mais dans ce village, les blessures ne guérissent jamais tout à fait. La saison des pluies revient encore et encore, lave la poussière, mais n'efface pas la honte. Nafi vit désormais chez sa vieille grand-mère, dans une case étroite au toit de paille. Elle a donné naissance seule, une nuit d'orage. Une petite fille, qu'elle a appelée Aminata. La vieille femme ne prononce jamais le nom de Yoro. Ton père est un homme de la poussière, Aminata. Il n'a pas de place ici. L'enfant grandit dans le silence. Quand elle court dans la cour, les autres enfants la montrent du doigt. Fille du péché. Fille du serpent. Nafi endure. Elle travaille au champ des autres, le dos cassé, la tête baissée, pour acheter 3 mesures de mil. Le soir, elle borde Aminata contre elle, lui murmure. Ne les écoute pas. Un jour, tu quitteras ce village. Ton sang ne te retiendra pas ici. Pendant ce temps, Khadija, elle, vit à l'écart, dans une petite cabane au bord de la brousse. Elle a accouché d'un garçon, qu'elle a appelé Youssouf, mais que tout le monde appelle le muet, car depuis sa naissance, l'enfant n'a jamais dit un mot. On dit que c'est le signe que Dieu l'a marqué d'un sceau de silence pour punir sa mère. Khadija élève Youssouf comme une bête blessée. Elle lui apprend à éviter les regards, à ne jamais s'approcher du village. Ne laisse jamais personne te toucher, Youssouf. Les gens veulent la mort de ta mère. Ils voudront la tienne aussi. Le garçon grandit, sauvage. Ses yeux noirs brillent d'un feu étrange. On le voit parfois rôder près des puits, observer les champs. Les enfants ont peur de lui. C'est le fils du démon, murmurent les vieilles femmes au marché. Quant à Yoro, nul ne sait où il erre. On raconte qu'on l'a vu mendiant dans la grande ville, traînant un vieux sac sur l'épaule. Certains disent qu'il parle seul, qu'il maudit la terre et ses ancêtres. D'autres jurent qu'il rôde la nuit, qu'il revient parfois sous le baobab de Boubacar pour prier mais toujours en silence, car la honte lui a volé la voix. Dans le village, à chaque saison, on chuchote le même proverbe. Quand le sang est maudit, l'eau du puits n'enlève rien. Mais personne ne dit tout haut que les enfants paient ce qu'ils n'ont jamais commis. Et dans leurs yeux, 2 flammes brûlent, l'une fragile, l'autre dangereuse. Les enfants du péché portent déjà la colère de demain. Retour au village. 10 ans se sont écoulés. Le baobab au milieu de la cour de Boubacar a pris de l'âge, lui aussi. Le vieux patriarche est mort sans pardonner, enterré près du puits où ses larmes sont tombées. Sa tombe est recouverte de cailloux blancs, un talisman pour que son esprit ne hante pas ceux qui restent. Nafi, elle, est devenue une femme usée. Ses bras sont minces, ses yeux cernés, mais son regard brille quand elle voit Aminata. La petite a maintenant 10 ans. Elle va à l'école du village voisin, tête haute malgré les insultes. Chaque soir, Nafi se tient près du puits de sa grand-mère et murmure à l'eau. Protège ma fille. Ne laisse pas la honte nous poursuivre pour toujours. Personne ne parle de Khadija. On dit qu'elle vit toujours à l'orée de la brousse, que Youssouf, le fils muet, est devenu un adolescent farouche. On le voit rôder parfois, les vêtements en lambeaux, traînant derrière lui un vieux bâton taillé comme une lance. Les villageois détournent le regard, on évite la colère de ce sang-là. Et puis, un soir de saison sèche, un vieil homme apparaît sur la piste sablonneuse. Les enfants qui jouent voient une silhouette bancale, pieds nus, barbe hirsute. C'est Yoro. Personne ne le reconnaît tout de suite ou peut-être que si, mais on préfère cracher au sol et rentrer chez soi. Ses habits sont en haillons, ses mains tremblent comme celles d'un fou. Yoro s'arrête devant la tombe de Boubacar, sous le baobab. Il s'agenouille, pose son front sur les cailloux. « Pardon, mon oncle. Pardon ?» Ces mots s'étranglent dans sa gorge sèche. Ses yeux cherchent Nafi, Aminata, même Khadija, mais personne ne sort. Les femmes ferment les volets. Les hommes crachent à son passage. Nafi, de loin, aperçoit sa silhouette depuis la cour de sa grand-mère. Elle serre Aminata contre elle. « C'est lui, maman ?» demande la fillette. Nafi baisse les yeux, la voix brisée. « Non. C'est un fantôme. Il ne reste rien de lui. » Yoro s'avance vers la vieille case de Khadija, au bord de la brousse. Il frappe timidement. Khadija, vieillie, usée par les années, ouvre à peine la porte. Leurs regards se croisent. « Pourquoi es-tu revenu, Yoro ?» crache-t-elle d'une voix rauque. « Pour voir mon fils. Pour dire pardon. Pour qu'on m'enterre ici, pas comme un chien errant. » Khadija rit, un rire sec et douloureux. « Ton fils ? Regarde-le. » Youssouf apparaît derrière sa mère, les yeux noirs, muet comme une pierre. Il toise Yoro sans un mot, son bâton serré dans la main. Yoro avance la main, espérant une caresse, un signe. Mais Youssouf crache à ses pieds et disparaît dans l'ombre. Khadija claque la porte, laissant Yoro seul devant la nuit. Il titube vers la tombe de Boubacar. S'allonge au pied du baobab. La lune pleine éclaire son visage, ses lèvres murmurent encore des prières brisées. Et dans le village, les plus vieux disent qu'ils ont entendu cette nuit-là une hyène rire près de la tombe. Comme si la honte se moquait encore de lui, jusqu'à la fin. La justice des ancêtres.
La nuit tombe sur le village comme une couverture lourde. La brise s'étue. Seul le chant lointain des grenouilles monte depuis les rizières. Mais autour du vieux baobab, là où Yoro a posé sa honte, l'air semble différent, plus dense, presque oppressant. Toute la nuit, Yoro reste là, à même la terre rouge, appuyé contre la tombe de Boubacar. Ses lèvres sèches répètent les mêmes mots, un chapelet de pardon qu'aucune oreille ne veut plus entendre. Pardonnez-moi, oncle, mère, Dieu du sang, emmenez-moi ou effacez-moi. Mais les ancêtres n'oublient jamais. Au cœur de la nuit, un bruissement attire l'attention de ceux qui veillent de loin. Un serpent noir, qu'on appelle le gardien du puits, ondule près de la tombe. Les vieilles femmes murmurent derrière leurs moustiquaires. Voilà la justice. Le serpent du puits boit la honte. Yoro sent quelque chose ramper près de son bras. Il ne recule pas. Il ferme les yeux, murmure encore. Emmenez-moi. Que ma lignée soit lavée. Le serpent le mord, une seule fois, à la main qui avait caressé le ventre interdit, la main qui avait trahi le sang. La douleur monte, mais Yoro ne crie pas. Ses paupières tremblent. Un râle s'échappe de sa gorge. Son corps se fige contre la terre. Au petit matin, un enfant du village découvre le cadavre, déjà froid. Yoro est mort, le visage tourné vers le ciel, une larme séchée au coin de l'œil. Près de lui, on trouve un vieux talisman, attaché à sa poitrine, c'est le gris-gris que Boubacar portait toujours contre sa chemise, celui qu'il avait volé une nuit pour conjurer le mauvais sort. Mais la justice des ancêtres ne se négocie pas. Quand Khadija apprend la mort de Yoro, elle ne verse pas une larme. Elle pose une calebasse d'eau à l'entrée de sa case et murmure. Que la terre lui soit légère, mais qu'il n'oublie jamais ce qu'il a semé. Nafi, elle, reste prostrée toute la journée. Le soir, elle serre Aminata contre son cœur et lui dit d'une voix étranglée. N'aie pas peur, mon enfant. La malédiction s'arrête là. On ne prononcera plus son nom. Mais dans le village, les anciens disent que la honte ne meurt jamais. Ce qu'on cache dans la terre finit toujours par fleurir, même après 1000 pluies. Et la tombe de Yoro, au pied du baobab, devient un endroit que plus personne n'ose approcher la nuit. On dit qu'on entend parfois une voix brisée prier sous le vent. Une justice silencieuse, gardée par les racines et les serpents. La lignée maudite. Les années ont passé. Les saisons ont continué de battre leur cadence sur les toits de chaume, lavant la poussière, emportant les visages des anciens. Mais dans les oreilles du village, l'histoire de Yoro, de Nafi, de Khadija, reste un murmure qu'on ne dit jamais à haute voix. Aminata, la fille de Nafi, a grandi. Elle est belle comme un matin d'hivernage, forte comme sa mère. Elle a quitté le village, emmenant avec elle ses livres et ses rêves de ville. On dit qu'elle n'est jamais revenue poser le pied sur la tombe de son père. Mais parfois, dans ses nuits sans sommeil, elle sent le poids de son sang. Un sang qu'elle n'a pas choisi, un sang qu'elle porte comme une cicatrice cachée. Elle murmure à ses enfants. Pardonnez ce que vous ignorez. Soyez meilleurs que nous. Youssouf, le fils muet de Khadija, est devenu un homme qu'on voit rôder à la lisière de la brousse. On raconte qu'il a construit une case de branches au bord du marigot, loin des regards. Il vit comme un fantôme, se nourrissant de racines et de pêches nocturnes. Parfois, les bergers jurent l'avoir vu à genoux près du vieux puits, frottant sa main contre la pierre, comme pour y effacer un secret. Il ne parle toujours pas. Mais son silence hurle plus fort que 1000 cris. Quant au vieux baobab, il se dresse encore, témoin immobile de ce que les hommes préfèrent oublier. Les plus jeunes, qui ne connaissent l'histoire que par des rumeurs, évitent de s'asseoir sous ses branches. La nuit, ils disent qu'on entend un chuchotement venir de la tombe de Yoro, un souffle qui répète « Pardonnez-moi ». Et au village, quand les conteurs évoquent cette famille, ils terminent toujours par le même proverbe, le même avertissement. La honte enfouie dans la poussière, c'est comme une braise sous la cendre, un jour ou l'autre, elle rebrûle la main qui croit l'éteindre. Les enfants du péché sont partis, mais leur ombre plane toujours sur ces terres. Et sous la lune, quand le vent se lève, le puits soupire encore, gardien muet de secrets qu'aucune prière n'a jamais su laver. Merci d'avoir écouté cette histoire. Si elle a touché quelque chose en vous, si elle a réveillé un souvenir, une émotion, ou simplement un peu d'espoir. Abonnez-vous. Pas seulement pour une vidéo de plus. Mais pour continuer ensemble ce voyage à travers des récits oubliés, des vérités humaines, et des silences qui parlent plus fort que les mots. Votre écoute donne vie à ces histoires. Merci d'en faire partie.